Tak nas wielu tu jest w Kościele, z poczucia patriotyzmu, z poczucia bycia Polakiem. Chciałbym serdecznie podziękować za obecność na naszych uroczystościach. Chciałbym podziękować serdecznie księdzu Januszowi, dziekanowi za tą mszę piękną, kapelanowi, a szczególnie za mądre kazanie księdzu Tomkowi. Mieszkańcy Kołobrzegu, goście, rodacy. Spotykamy się dzisiaj, by świętować 98. rocznicę odzyskania niepodległości przez naszą ukochaną Rzeczpospolitą. 11 listopada jest symbolem miłości ojczyzny, walki o wolność, symbolem wiary, zwycięstwa. Takim symbolem jest Mazurek Dąbrowskiego, biel i czerwień flagi. Szacunek dla tych symboli to także pokłon oddany tym, którzy ginęli za naszą piękną, wolną dziś ojczyznę. Dzieje Rzeczpospolitej to rzadko dni szczęśliwe i spokojne. Częściej naszym rodakom towarzyszyła groza, lęk, niewola i walka o wolność. Na 123 lata ojczyzna nasza zginęła z map Europy. Na szczęście nie zginął naród i piękna ojczysta mowa. Walka z zaborcą o wolność, jak pisze poeta, mierzona krzyżami i srebrnickim zesłaniem, to symbol męstwa i pragnienia wolności. Mówią mądrzy ludzie, że największą wartością jest życie. Jakże to jednak jest, kiedy gotowi jesteśmy je poświęcić w walce o wolność ojczyzny. Historia jest nauczycielką życia. Przekonuje, że synowie naszego narodu walczyli o wolność naszą i waszą, twoją i moją. Czym jest wolność, wie ten, kto ją utracił. Oto dziś świadomi bolesnej przeszłości kornie chylimy czoła przed tymi, którzy życie i serce swoje za Rzeczpospolitą oddali. W pięknej kościelnej pieśni pobrzmiewają słowa, przepraszam, ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. I jest. Polska powstała z martwych. Zwycięska. A po cudzie nad Wisłą niezwyciężona. Po odzyskaniu niepodległości w 1918 roku przetrwała jako marzenie, jako narodowy cel przez całą noc okupacji i mroki komunistycznego totalitaryzmu. Ufam, że 11 dzień listopada winien łączyć, nie dzielić. Budujmy mosty zamiast murów. Rocznica odzyskania niepodległości winna być świętem radości, nie smutku. Dniem wolnym od politycznych swarów i zawłaszczania sukcesu. Winien budzić przekonanie, że zgoda buduje, a dobro wraca. Tylko wówczas będziemy się prawdziwie cieszyć. Zapomnijmy, proszę, o podziałach. Pamiętajmy o budowaniu dobra wspólnego. Uczynimy tak dla Polski, której jesteśmy to winni. Dziękuję bardzo.